Tahukah Anda, saat kita batuk atau bersin, terdapat ribuan bahkan jutaan kuman yang menyebar baik melalui udara maupun percikan, yang dapat menimbulkan penyebaran penyakit kepada orang-orang di sekitar kita. Kita dapat mencegahnya dengan menjalankan etika batuk dan bersin yang benar. Gunakan masker untuk menutupi hidung dan mulut saat Anda batuk atau bersin. Saat Anda tidak menggunakan masker, gunakan lengan atas bagian dalam untuk menutupi hidung dan mulut. Gunakan tisu untuk menutupi hidung dan mulut ketika Anda batuk atau bersin. Kemudian, segera buang tisu ke tempat sampah. Dan segera lakukan cuci tangan di air mengalir atau menggunakan cairan antiseptik berbasis alkohol. Dengan melakukan etika batuk, Anda berperan aktif dalam mencegah dan mengendalikan infeksi di sekitar kita.